Haha, an, hutt der gesinn wat dran ass? Nee? Ah, dat ass awer schued. Mee bon, wann där net wëllt kucken, kann ech och net vill maachen. Trotzdem awer en häerzlech wëllkomm bei der véierter Episod vum Let's Eat Bouneschlupp vu mär, dem Mister Go. An et huet sech erëm relativ vill gedoen, vläit net esou vill a menger Basis, mee trotzdem ronderëm awer zimmlech vill. An mär fänken direkt un op der rietser Säit hei. Do ass nämlech eppes Klenges wou ech fonnt hunn a wou mer relativ vill hëlleft elo am Ufank op jidde Fall. An dat ass, ech kann et scho soen, e Skelettspawner. Jo, ech brauch relativ vill Feiler. An e Skelettspawner hëlleft mer do relativ, also zimmlech vill, wéinst de Feiler an wéinst de Knachen och, wëll ech wäert eng Bamfarm hei ënnerierdesch och nach man an dofir brauch ech Bone Meal an e Skelettspawner hëlleft do extrem vill. Sou, ech drécke mol dee Knäppchen hei. An dat wäert, also dat aktivéiert e Piston. An wéi der gesinn hutt, ech hu elo scho 4 Arrows an 11 Schanken hei kritt. Dat aktivéiert e Piston, wou d'Items vun de Skeletten déi ganz Zäit heihinner dréckt. An da kann ech déi asammelen. Also dat heescht, do ass de Spawner, do. An dann ass do Waasser ënnert dem Spawner. An d'Skeletten déi déi ginn dann hei esou an e Lift gedriwwen, kommen dann hei erop, ginn dann e bëssen op d'Säit gedriwwen an falen dann erof, stierwen. An déi Saachen déi ginn da vum vun dem Pisten do an d'Waasser gedriwwen, kommen da bei mech an ech ka se dann opsammelen. Wéi der héieren hutt, se stierwe grad an ech kréien och schonn hei fläisseg Items. Et ass eigentlech elo relativ langweileg wann een hei sëtzt, dat heescht Dat ass éischter esou fir AFK, wann een emol kuerz iesse geet oder kuerz fort geet, dann kënnt een heihinner a wann een erëmkënnt huet een da mol locker 10 Stacks Pfeiler. Jo, dat war et da mol an et kann een eigentlech och relax hei am Minecart sëtze bleiwen, dat heescht et muss ee praktesch guer näischt man ausser dee Knäppchen do drécken a wann ee erëm zeréck fiert dann deen heite Knäppchen drécken. Sou, ech fueren da mol erëm zeréck. Ah, Saache sinn nach gefall. An da gi mer mol bei déi nächst Saach. Heifir hunn ech iwwregens relativ laang gebraucht, fir dee Gang hei auszegruewen, wëll ech hat keng gutt Pickaxe méi. Dat heescht, ech misst mech mat Eisen oder mat Diamant-Pickaxen duerchschloen, déi praktesch guer keng Enchantments haten oder héchstens Efficiency eent oder esou, wou eigentlech bal guer näischt hëllefen. Jep, ech hat net méi genuch Levelen an dowéinst konnt ech dat dann eng Kéier man. Vullen ass déidlech. Ooh, wat ass dat dann? Jep, dat heiten ass eng Sandfarm an dat ass d'Ausnotze vun engem Bug. Dat heescht, et kritt ee praktesch onendlech Sand, wann een dat heite benotzt. Ech gi mol e bësse méi wäit fort, soss ass dat e bëssen ze haart. Kritt een onendlech Sand, wann een hei steet an dat och nach extrem schnell. Dat heescht, et ass net wierklech ganz fair. An wierklech benotze wäert ech déi Farm och net, wëll, ja, wëll et halt e Bug ass. An Bugs sinn ni gutt, wëll déi ëmmer erëm gefixt ginn. Dat heescht, wahrscheinlech ass en 1.4 geet dat doten net méi. An dann sinn ech domm drun, da maan ech eppes anescht heihinner. Mee bon, ech maan dat emol erëm direkt aus. Ech ginn da mol hei eran. An wéivill Stacks hunn ech? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 Stacks an en néngten ugefaangen. Geie mer direkt heihinner, wëlle mer net. Sou. Moment, dat halen ech mer mol nach fir herno. An mär ginn dann hei mol weider. Hei ass nach ëmmer alles d'nämmlecht. Meng Mobtrap, déi net funktionéiert, wann ech grad ophuelen. An vis-à-vis hu mer dann eng Schnéifarm. An zwar ass dat eigentlech e ganz einfache Prinzip, guer näischt mat Redstone oder sou, mee dat sinn einfach e puer Schnéimänner, déi hei stinn an ee gëtt dann hei hinner gedréckt an ech kann dann, éi, géi erëm zeréck, an ech kann dann, géi zeréck, an ech kann dann dee Schnéi hei oprafen mat enger Schëpp. Maan ech dann einfach mol. Wann ech dann déi ganz Zäit klicken, da geet nach méi schnell, mee bon, ech loossen elo einfach mol gedréckt an dann kann ee wann ee gedréckt hei hält zimmlech zimmlech vill Schnéibäll hei opsammelen an et geet méi schnell wéi wann een einfach mol an dat nächst Schnéibiom rennt an do e puer Schnéibäll mathëlt. Jo, dat heescht ech hunn hei elo schonn e puer Stacks, ech hat der scho virdrun dran an da kënne mer och schonn direkt e Schnéibléck maachen. Sou, sou, sou an esou an esou an esou. Jep, dat wär dat. Et ass relativ cool, dat ass éischter fir de Spaass. Ech mengen, wierklech vill Schnéi brauch een net a Minecraft. Jo, hei ass nach emol alles nämmlecht, meng Weizenfarm an hei hunn ech eppes gemaach an dat ass meng Netherwart Farm an jo déi schmäissen ech da mengen ech mol direkt un, och wann relativ wéineg Netherwarts bis elo gewuess sinn, mee einfach nëmme fir iech ze weisen. Also sou Netherwarts déi kommen hei schonn erof. An ja bon, heiansdo wäert sech, verfänkt sech do mol eng, mee dat ass net weider schlëmm, wëll mat esou vill Netherwarts fänkt ee souwisou näischt un. Wann se all gewuess sinn, dann huet een eigentlech scho genuch fir déi ganz Karriär a Minecraft. Dat heescht, wierklech brauche wäert ech déi Farm hei net, mee ech fannen se gesäit awer schonn zimmlech cool aus an et ass awer e Muss fir ze hunn, och wann een näischt domadder mécht, mee et muss een hunn, genau sou wéi déi Sandfarm dohannen dohannen. Jo, mär waarden da mol bis déi lescht Netherwarts hei erofgefloss sinn. An genau d'nämmlecht wéi op der anerer Säit, dat Waasser dat schalt sech automatesch erëm aus. Mir hunn dann hei e puer Netherwarts kritt, net ganz vill, mee et sinn der awer e puer. Sou, hei hunn ech eng Pistendier gemaach. An dat war e bësse komplizéiert op deeër Säit, wëll do waren sinn och nach déi, also d'Redstone-Leedunge vun deem Ganzen hei. Dat heescht, ech misst e bësse méi kompakt schaffen, wou ech e bësse méi komplizéiert fannen, mee et war awer gaangen, wéi der gesitt. Jo, ech planzen hei mol erëm un. Geet relativ schnell, net esou wéi beim Weizen, do dauert et e bëssen. Hei einfach, bon ok, beim Weizen kann een och Rietsklick gedréckt halen, mee do geet de Buedem heiansdo erëm futti an hei huet een dee Problem net. Sou, mer ginn emol erëm zeréck. Dat heescht, mir hunn awer elo schonn bal e Stack Netherwarts agesammelt kritt. Obwuel se net all gewuess sinn, a wa se bis all gewuess sinn, da kritt een extrem vill Netherwarts. Ja, an hei komme mer schonn bei dat nächst, an zwar, wéi der schonn héiert, si Kéi do. An et si keng normal Kéi, mee et sinn, ooh yeah, Mushrooms. Ech gi mol erof. Ech hunn relativ, relativ vill Kéi lo hei, Mushrooms, et wäerten der nach méi ginn, mee ech sinn awer schonn zimmlech stolz, dass ech déi endlech bei mär hunn an ech net misst bis 1.4 waarden. Ech hunn déi op den haarde Wee kritt. Dat heescht, ech hunn eng, ech hu Schinne gebaut, déi, also de Crispy an ech, also sou en eng Bunn vun 9000 Bléck hu mer gebaut, fir d'éischt emol Mushrooms bei heen transportéiert a vun him da erëm nach bei mech. An lo hu mer déi. Ass zimmlech cool. Dat heescht et heiten, déi sinn alleguer matenee Famill, well et waren der am Ufank just zwou. An ech weisen iech da lo einfach mol e Video wéi mer déi hei eriwwer bruet hunn. An dono kënnt dann direkt och nach e Video wat mer ënnerwee och alles fonnt hunn a wéi mer dat Ganzt dann kritt hunn. Vill Spaass, bis dann. Komm. Nee. Nee. Oh fuck. Ups, die ist tot. Op Weizen geet awer definitiv besser. Ja, stëmmt, mee. Mee ech ginn es man. Nee, ech mengen et misst awer goen. Wa mer elo nach déi hunn an dann. Hues du Knachen dobäi? Also Schanken? Äh, nee. Ah ja. Macht ja. Das dauert et sou laang, dass de. Yep. Géi erof, domm Kou. Yes. Normalerweis misste se elo eroffueren. Ech hoffe se stierwe elo net oder sou. Ja, ech hoffen och. Ech kucke elo mol. Ma déi ma déi nächst nach net, okay. Ja. Oh, ech gesinn hei eng Kou op der Streck stoen. Ech weess net, ob dat elo Normalerweis net, wa se sech net beweegt oder sou. Nee, do ass näischt méi do. Yes, hei sinn der elo zwou. Ups. Do steet nach eng. Yes, si hu grad eng, eng Mini-Kou gemaach. Hei si mer erëm. Ech hoffen et huet iech gefall an jo, mir wéi der gesinn hutt, mir hu relativ vill Materialie kritt. Eigentlech kann een dat méi oft maachen, wëll wann een esou kuckt, Diamante sinn eigentlech net méi wierklech wäertvoll. Ech mengen mir krute lo esou vill Diamanten, dat ass net virstellbar. Sou, dann gi mer mol bei dat nächst an dat ass, tadam, dat heiten, en ja en Ueweraum. An zwar ass dat heiten keen normalen Ueweraum, mee e bëssen eppes Besonnesches. An zwar wann ech hei elo mäi Glas aschmëlzen, geet e Piston mat engem Butt-Switch an dann geet déi Redstone-Lamp hei un. An wann déi un ass, da weess ech, ok et ass et schmëlzt nach eppes, a wann déi aus ass, ok et ass fäerdeg. Sou, ech mengen ech hunn hei iergendwou e Stone nach dran. Jo, dat dauert genau sou laang wéi normal Iewen. Dat ass am Fong och en normalen Uewen, just dass en op der anerer Säit steet. Mee ech fannen dat heiten zimmlech cool, well et och mat Redstone ass an esou. An jo, hei hunn ech e bëssen Kuel verstoppt an Blaze Rods. Also net wierklech verstoppt, mee an de Këschten. Sou, hei si mer dann a mengem Lagerraum. Et huet sech net vill verännert, just hunn ech mol nach e puer e puer Këschten dobäi gemaach. An ja, temporär Items, hei hunn ech halt déi Saachen dra gemaach, wou mer fonnt hunn, währenddeems mer bei, also währenddeems mer déi Mushrooms heihinner bruet hunn. Hei sinn dann och nach d'Pfeiler, hunn ech der e puer, Schinnen och e puer. An ja, dat wierklech vill huet sech hei net verännert, just dass ech hei nach eng Ender Chest an eng Crafting Table hinner gemaach hunn. Wéi der wësst, ech kucken net an déi Ender Chest, hehe. Jep, sou, an hei ass dunn och nach eppes Neies, an zwar hunn ech hei e Brewing Raum gemaach, also sou e Brauraum oder wéi een och ëmmer seet. Déi Këschte si gréisstendeels eidel, ausser mengen ech hei sinn der puer. An ech weisen iech dann och mol einfach wéi dat geet. Also normalerweis ass dat esou. An dat heescht ech hunn hei e puer Nimm. Uewen Späizdrëpp, ënnen Plus ass Minus, also Späizdrëpp ass mat Gunpowder, ënnen dat ass mat ech mengen Fermented Spider Eye. Hei hu mer uewen Verlängerung, also näischt besonnesches, Redstone, an ënnen Intensitéit, ech mengen dass dat esou heescht, dat ass dann mat Glowstone. Sou, wat mir elo wëllen, dat ass Verlängerung an eng Späizdrëpp. Sou, an dann wat wëlle mer hei? Ech menge mir huelen de Péiter Tommeldësch. Sou, a wéi der gesitt, tada, kënnt alles hei raus an mär kënnen dat ganz bequem hei asammelen. Mär fëllen eis Fläschen, maachen déi hei an de Brewing Stand a kënnen da scho lassleeën. Sou, dat dauert e bëssen. An jo, heifir hunn ech net och net esou laang gebraucht. Et war relativ schnell geschitt. Wéi et ausgesäit awer gefält mer. Et ass einfach gehale mee et ass awer elo net dat einfachst wat et gëtt. Also den Design ass wierklech fannen ech zimmlech cool. Sou wat kënnt elo dran? Zocker. Sou waarde mer nach e bëssen. An währenddeems kann ech iech da weisen wéi dat hei hannendrun ausgesäit. Déi Dier ass relativ lues, ech weess, mee et ass well dat och nach en T-Flip-Flop ass. Well ech konnt hei keng Pressure Plate hinner maachen, well dat soss dat dote beaflosst hätt. Sou, hei kann een dann alles nofëllen, hei, war mol hei net, hei, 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 also alles kann een nofëllen. Dat ass zimmlech cool. Jo, dat ass net wierklech ganz vill dat hei. Et ass och relativ kompakt, ech hunn dat vun engem Tutorial an just ganz liit verännert, net wierklech vill. An dann hu mer hei schonn eis Speed Potions, verlängere mer nach e bëssen. Déi déi Schëlder hei, déi hunn ech iwwregens mam Crispy a mam Pit zesummen hu mer eis ausgeduet. An ech fannen déi schonn relativ cool, sinn halt typesch lëtzebuergesch an dat schlëmmsten et war halt éischter esou déi déi Wierder ze fanne wéi Drëpp, Patt, Gedrénks, Schlupp, Gesëff an esou. Dat war relativ schwéier. Sou, maache mer nach hei Gunpowder dran an da sinn eis Potions och scho fäerdeg. Jo, dat heite maache mer da rëm zeréck. Bësse méi schnell, bësse méi schnell. Allez! Wat mer dann als nächst maachen, dat ass, mer gi mol an den Nether, well do ass och e bëssen eppes geschitt. Mä mer maache fir d'éischt mol nach déi Speed Potion. Sou. 14 hat iwwerrascht iwwregens keng 6 Minutten, keng Ahnung firwat, egal. Sou, gi mer hei erëm an den Nether. Bäm. Sou. An wéi der gläich gesitt. Hei huet sech och eppes gemaach. An dat heiten ass meng perséinlech Base. An hei hunn ech Beem, Beem geplanzt, Gras ënner gemaach, e puer Blummen. Jo, dat ass relativ einfach och gehalen, mee et gefält mer och sou. Wat mer nach maachen, dat ass dat doten. Hei kann een dann Speed Potions huelen. Speed Potions, wien hëlt, fëllt no. Nämlech op der anerer Säit mat de Minecarts. Wien hëlt, fëllt no. Hei ass eng Chest, do ass näischt dran, einfach esou. An hei ass eng Ender Chest, wou ech net opmaachen, hehe. Sou, an hei kënnt een dann op den 3 anere Säiten raus. Ech hoffen, wow, lescht Kéier hu mech déi Pigments do ugegraff, ech hoffen dës Kéier net. Huele mer Minecart, wa mer schonn dobäi hunn, an da fuere mer hei fort. Sou. A wou mer elo hinner ginn, do ware mer schonn eng Kéier kuerz, an zwar bei d'Endportal. An dës Kéier sprange mer do eran, well do huet sech eppes gedoen am End. Mär hunn den Draach besiegt an ech géif soen, datt ech dee Video dann einfach emol elo weisen. Dat heescht, elo kënnt der dann bewonnere wéi mär den Draach gekillt hunn. Bis herno, ciao. Ah, nee, wat war dat? Oh. oh, wien huet dat och dunner gemaach? Dat ass jo geféierlech. Oh, da muss ich erëm. Ass nach een ass nach een eppes do? vu mengen Ja, et Saachen? sinn an déck vill Saachen, ech kann der se asammelen. Okay. Oh, da sinn ech 5 Minutte gaange fir. Ass Also, et ginn wir eréischt alleguerten gemengt? zesu- sprangen wir alle zesuguerten zesumme ran oder? Ja, alleguer zesummen. Also verdeelt Iech. Nee, fuck, ech stierwen nach. Hoppla, ech si schon Si soen, Voilà, dat war dat wat ech scho geduet hunn. Okay, Ech sinn och schon Nee. nass. fängst du un? Okay, Ech einfach stierwen. Nee, mach das Einfach net. dra sprangen. Wat? Ech gesinn näischt, ech hu keng Loscht mech ze beweegen. Hei leien nach Komm, iergendengem seng ugräifen. Saachen, also huel se wann Schiff net. Weess net, äh, Oh Enderman. yeah. Ech hunn einfach keen Holz méi. Ah okay, okay, ech hunn. Also ech si grad What the dräi Blöck ganz gestuerwen. Oh shit, an ech hänken an engem Block. Ech hänken an engem Block. Also ech gi lo, bréngt iergendeen e Bett mat? Wou ass däin Draach? Ech bréngen zwou Blumme mat, dat kann ech maachen, mee soss. Deen déi Tier mol futti. Ah jo, ech Hei man sinn ech eng Arméi ziel. vun 20 Schnéimännecher déi beienee bleiwen. Ech hu scho rëm kee Kürbis goen. Ech hunn Also hei si engem seng Monsteren do. Saachen. Ech huele mer déi einfach emol, soss despawnen se nach. Ja, ja, dat ass eng gutt Ausried. Okay, ech wollt déi am Fong klauen. What the fuck? Ech hu grad gekuckt wou den wou den Ender Dragon wär. Geet et? Géi raus, géi raus! Nëmme Stee. Géi raus! Géi raus! Wéi dës Ding spillt sech ënter. This bed is occupied. Déck geil déi Skin, dat huet genial ausgesinn. Fuck! Oh, Kichelcher, merci. An huet schon déck vill Liewe verluer. Oh, wierklech. Oh, Kichelcher. Oh, Scheiss. Ah, do kënnt, do kënnt. Wéi dat, wien huet mech lo geschloen? War ech wahrscheinlech. Komm heihinner! Komm heihinner! Oh shit. Ech lafen einfach mol an en Enderman. Ja, ech och. Kuh. Ah, Kuh ass et, net, net G. What? Oder du zitt se einfach mat der Ah, do Maus ass en, aus do ass aus en dem Draach. Inventar raus. Komm mal hinner, Jong. Komm An hinner, verzaubert wëll dass Schwert der an rauf kënnt. alles. Mister Goat is an Enderman. Merci. Oh, meng Cookies! Ech hat dofir schon eng Plattform gebaut. Kanns du mir och nach e bëssen, ja merci. Fick Ech dech. iesse gären de Katz vun anere Leit. Oh, hei kriss de nach e bësse gesonde Katz dobäi. Oh, wat soll dee Oh Scheiss? fuck. Dat ass scho rëm ee. Nee! Nee! Wow, wow, jetzt hab ich ganz rausgehauen. Sauer. Fuck man. Ah, verspielt. Dach, oder? Kënnt. Kënnt. Oh fuck. Een Häerz. Kënnt Necker, kënnt Yannick, Necker. du mat der Aangel. Dau d'Maul, Jong. Hei, lo, Kënnt, e kënnt lo, elo. Jong, lo Kënnt, kriss kënnt, de. kënnt, kënnt. Ups. E kënnt, e kënnt. Ah fuck. Zerg gebufft huet. E kënnt. Oh, oh, deen huet meng Schnéimännecher ewech gebotzt. Ah nee, war mol. Ja. Kënnt. Wat fir gäil Ja. Scheidecher hunn. Gutt sech Schëtz an erëm der eng. Angel. Nice. Oh fuck. Komm. Oh, sauer. Ah, Lo wat se laang dat war déck geil, dat do. Oh, fick dech. Oh, wéi wäit ech geflu sinn. Kënnt, kënnt, Ja. go, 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 go. Ups. Kënnt, kënnt. Kamikaze, Jong. Nee, en huet e Schnéi, Schnéimännchen ëmbruet. Nee, net ech, net ech. Oh, sauer. Vun, vum Portal. Ech brauch Schwert an Iessen. Dee fortgefeegt ginn. Wow, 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 wow. Dat Nee. Okay, Was dat denn? huet méi verdingt. Dach. En hat säi Liewe laang keen Numm, Ech firwat si soll fir et de Hans Peter. Ech och. Okay. Oh mein Gott. Hans Peter. Ja, voilà. Allez, Hans Peter, komm erof. Hans Peter Gustav. Hans Peter Gustav. Dat ass den Nonumm dann. Ja. Gustav Nonumm. Ech, ech fannen, dass mer och nach Pol oder sou sollten drabréngen. Einfach nëmmen aus Spaass. Wat Pol? Nee, dat ass Keng den Ahnung. Hans Peter Gustav von der Olm. Oder von Aschenbach. Nee! Oh, der ist weggebotzt. Go, go, go. Fick dech. Oh, dat huet nach sou wéineg Kraaft. Ginn ech fort. Das, Okay. das, das, Das ass mäin, das mäin, das mäin, das mäin, das mäin, das mäin, das mäin. Oh, wéi vill Liewen se nach huet. Schloen, schloen. Nee! Komm, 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 lo, lo, lo. Yes! Ja! Ja! Ech war, ech war. XP, XP. Komm. Wéi bass du? War lo ee fräi? Ja, an ech konnt aus der drëtter Perspektiv filmen. Yay! Ech krut nach so XP. Ech si Level 31. Ech si Level 31. 32. 38. Ah. Fick dech! Bitte! Mach doch op, Mann. Ah, ech wëll, ech wëll rop, ech wëll déi XP. 41. Sou, hei, hei si mer erëm. An dir hutt gesi wéi mer den Draach gekillt hunn. An mär ginn dann einfach emol an den Nether Portal. An hei gesitt der, mir hunn nach ëmmer d'Silver, de Silverfish Spawner hei. Just dass et elo grad e bësse méi geféierlech, wow, geféierlech gouf. Keng Ahnung wien dat heite gemaach huet, mee bon. Sou, mir sprangen dann hei eran. An hei gesitt der schonn, mir hunn e bëssen eppes gemaach. Ass relativ sécher hei. Normalerweis missten hei keng Endermans spawnen. An mir hunn och um Daach iwwerall Waasser hinner gemaach, fir dass do och keng Endermans sinn. An dat heiten, dat ass och e bëssen eppes, wou mer gemaach hunn, fir dass keng Endermans hei spawnen, soss wär dat, wat mer elo hei gesinn, net esou effektiv. Sou. Sou, hei ass dann eng Enchanting Table. An Moment, ech logge mech just eng Kéier kuerz aus an da erëm an. Ok, hei steet et erëm, dat ass e Bug. Hei komme just enchanted Saachen dran. Jop, hei hu Leit sech e bëssen amuséiert, zimmlech cool Saache verschiddentlech. Ja, ok, dat net. Jo, fannen ech net schlecht. Ähm, an wat steet hei? Gebaut vum Lil Sachet, vum Crispy a vum Mister Go. A wat mer hei gesinn, dat ass eng Enderman Farm. Sou, an hei kann een locker ënnert enger Minutt op Level 30. A vun hei hunn ech och meng Ender Pearls. An ech géif soen, dass mer einfach elo mol déi Enderman hei, hei dout maachen. Währenddeems schwätzen ech net, wëll där wäert mech net verstoen. Dat heescht, ech schwätze elo einfach net méi. Sou, ech si Level 30, weess net genau wéi laang et elo gedauert huet, mee et war awer schonn zimmlech schnell. Et war awer Momenter do wou keng erofkomm sinn. Ech weess net, ass vläit grad nach en aneren am End, keng Ahnung. Ech sinn natierlech esou gescheit an hu rëm keen Holz matgeholl. Dat heescht ech kann hei näischt enchanten. Dat heescht mär gesinn eis gläich erëm bei mär erëm wann ech wann ech enchanten. Bis gläich, ciao. Wat ech och nach wollt weisen, dat wollt ech awer elo net net weisen, an dat ass déi Déngen hei. Dat ass, wann een zeréckfiert, da geet een en anere Wee wéi wann ee komm ass, wëll d'Portal fir zeréck, dat ass e bëssen op enger anerer Plaz. An dat heescht, et fiert een och direkt mam Minecart dohinner, geet relativ schnell an ech fannen eng zimlech cool Saach. Sou, mer ginn dann hei erop. Uah. An da kënne mer hei och schonn dra sprangen. An da si mer scho bei mengem Spawn. Sou. Ähm, dann ginn ech hei mol nach Holz sichen. An ech ginn och nach Diamante sichen. An da kënnt der iwwregens och direkt a meng Diamantekëscht kucken. Déi Diamanten hunn ech praktesch alleguer vun deem wat mer mam Crisp, wat ech mam Crispy gemaach hunn. Et ass verdammt vill dobäi erauskomm. Also wierklech, et ass bal net ze gleewen, wat ech do un Diamante krut. Sou. Diamanten. Dat si meng Diamanten. Yep. An mir enchanten eis einfach eng Pickaxe. Sou. An da maache mer dat heiten, dat heiten. Sou. An da gi mer scho mol bei d'Enchanting Table. Déi kënnt och nach iergendwann eng Kéier heihinner an enger Bibliothéik. Enchanting Table. Sou. Ah, Unbreaking 3. Shit. Okay. Ass net wierklech gutt. Mee bon. An genau op der nämmlechter Plaz halen ech dann erëm ähm, d'Episod op. Ech hoffen, et huet iech gefall. An äh, mär gesinn eis da bei der Episod 5 erëm. Bis dann. Ciao.